Antwerpa. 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 Klukkustund. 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 Heimurinn. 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 Blautur. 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 Sturtu. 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 Grím. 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 Dauða. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Forvitin. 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 Och. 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 Antwerpa. Antwerpa. Klukkustund. Klukkustund. Heimurinn. Heimurinn. Blautur. Blautur. Sturtu. Sturtu. Grím. Grím. Dauða. Dauða. Að kvöldi. Að kvöldi. Forvitin. Forvitin. Og. Og. Opinber. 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 Skoðun. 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 Lítra. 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 Sjá. Sjá. Sjá.
Sjá. Aðskilnaður. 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 Varlega. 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 Sulta. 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 Vellinum. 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 Vanrækslu. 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 Nú. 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 Opinber. Opinber. Skoðun. Skoðun. Lítra. Lítra. Sjá. Sjá. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Varlega. Varlega. Sulta. Sulta. Vellinum. Vellinum. Vanrækslu. Vanrækslu. Nú. Nú. Austur. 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 Undrandi. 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 Könguló. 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 Mengun. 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 Við. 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 Vináttu. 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 Alvarlegt. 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 Veitingastaður. Veitingastaður.
Veitingastaður. Veitingastaður. Sammála. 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 Saman. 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 Austur. Austur. Undrandi. Undrandi. Könguló. Könguló. Mengun. Mengun. Við. Við. Vináttu. Vináttu. Alvarlegt. Alvarlegt. Veitingastaður. Veitingastaður. Sammála. Sammála. Saman. Saman. Rétt. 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 Naut. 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 Skelvilegt. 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 Sprengja. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ætla. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Kurteis. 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 Gjöf. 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 Svara. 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 Rétt. Rétt. Naut. Naut. Skelvilegt.
Skelvilegt. Sprengja. Sprengja. Ruggla saman. Ruggla saman. Ætla. Ætla. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Kurteis. Kurteis. Gjöf. Gjöf. Svara. Svara. Lykt. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Krakki. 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 Frá. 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 Snúningur. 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 Bros. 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 Stimpill. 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 Fyrirkomulag. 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 Þorp. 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 Rusl. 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 Lykt. Lykt. Aftur á bak. Aftur á bak. Krakki. Krakki. Frá. Frá. Snúningur. Snúningur. Bros. Bros. Stimpill. Stimpill. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Þorp. Þorp. Rusl. Rusl. Ei.
Athygli. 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 Setja. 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 Vefja. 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 Þörf. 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 Heimsálfu. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Verkfræði. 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 Stökk. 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 Framleiðandi. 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 Eitt. Athygli. Athygli. Setja. Setja. Vefja. Vefja. Þörf. Þörf. Heimsálfu. Heimsálfu. Annað hvort. Annað hvort. Verkfræði. Verkfræði. Stökk. Stökk. Framleiðandi. Framleiðandi. Hraður. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Misnotkun. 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 Trúverðug. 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 Bundin. Bundin. Bundin.
Bunden. Herferð. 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 Skáldsaga. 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 Sigla. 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 Guðrætni. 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 Öðruvísi. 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 Hraður. Hraður. Safna saman. Safna saman. Misnotkun. Misnotkun. Trúverðug. Trúverðug. Bundin. Bundin. Herferð. Herferð. Skáldsaga. Skáldsaga. Sigla. Sigla. Guðrætni. Guðrætni. Öðruvísi. Öðruvísi. Aðstoð. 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 Máltíð. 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 Saltur. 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 Hrísgrjón. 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 Klefi. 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 Orka. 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 Leiðtogi. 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 Veðurfar. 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 Ástand. Ástand.
Ástand. Ástand. Bók. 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 Aðstoð. Aðstoð. Máltíð. Máltíð. Saltur. Saltur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Klefi. Klefi. Orka. Orka. Leiðtogi. Leiðtogi. Veðurfar. Veðurfar. Ástand. Ástand. Bók. Bók. Líffæri. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Möyr. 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 Minau. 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 Svar. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Meðlimur. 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 Stuðningur. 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 Ríða. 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 Hönnun. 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 Líffæri. Líffæri. Einbeita sér. Einbeita sér. Möyr. Möyr. Minna á. Minna á. Svar.
svar vísa til vísa til meðlimur meðlimur stuðningur stuðningur ríða ríða hönnun hönnun þumalfingur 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 súrefni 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 byssu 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 armur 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 handrit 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 Úlfur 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 Myndavél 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 keppninni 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 hár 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 saga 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 þumalfingur þumalfingur súrefni súrefni byssu byssu armur armur handrit handrit úlfur úlfur Myndavél Myndavél Keppninni Keppninni Hár Hár Saga Saga gelta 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 gelta
Vegfarandi. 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 Verkefni. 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 Rólegur. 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 Superman. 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 Fyndið. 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 Fluga. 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 Gameskip. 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 Tegund. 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 Ræða. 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 Gelta. Gelta. Vegfarandi. Vegfarandi. Verkefni. Verkefni. Rólegur. Rólegur. Superman. Superman. Fyndið. Fyndið. Fluga. Fluga. Gameskip. Gameskip. Tegund. Tegund. Ræða. Ræða. Til. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Afrita. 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 Járn. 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 Kvarta. Kvarta. Kvarta.
Kvarta. Nauðsynlegt. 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 Borð. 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 Hált. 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 Eyja. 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 Körfubolti. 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 Til. Til. Benda á. Benda á. Afrita. Afrita. Járn. Járn. Kvarta. Kvarta. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Borð. Borð. Hált. Hált. Eyja. Eyja. Körfubolti. Körfubolti. Renna. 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 Stangir. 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 Steak. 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 Lengur. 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 Sýnishorn. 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 Hanski. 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 Hljóðnemi. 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 Tíðni. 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 Jarða. Jarða.
Jarða. Jarða. Snúa. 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 Renna. Renna. Stangir. Stangir. Steik. Steik. Lengur. Lengur. Sýnishorn. Sýnishorn. Hanski. Hanski. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Tíðni. Tíðni. Jarða. Jarða. Snúa. Snúa. Prinskessa. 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 Frammistaða. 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 Íbúa. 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 Einstakt. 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 Sjómaður. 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 Djúft. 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 Neikvætt. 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 Kvittun. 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 Fólk. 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 Stormur. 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 Prinskessa. Prinskessa. Frammistaða. Frammistaða. Íbúa. Íbúa. Einstakt. Einstakt. Sjómaður.
Sjómaður. Djúft. Djúft. Neikvætt. Neikvætt. Kvittun. Kvittun. Fólk. Fólk. Stormur. Stormur. Fyrirvara. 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 Passavandi. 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 Búr. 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 Klón. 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 Prófessor. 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 Skiptaðum. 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 Leiðangur. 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 Læsa. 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 Tóbak. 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 Hljóður. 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 Fyrirvara. Fyrirvara. Passavandi. Passavandi. Búr. Búr. Klón. Klón. Prófessor. Prófessor. Skiptaðum. Skiptaðum. Leiðangur. Leiðangur. Læsa. Læsa. Tóbak. Tóbak. Hljóður. Hljóður. Brín. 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 Brín.
Veikur. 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 Regla. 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 Framtíð. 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 Skartgripir. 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 Skína. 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 Von. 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 Skava. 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 Fylgja. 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 Sjúkdómar. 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 Brýn. Brýn. Veikur. Veikur. Regla. Regla. Framtíð. Framtíð. Skartgripir. Skartgripir. Skína. Skína. Von. Von. Skafa. Skafa. Fylgja. Fylgja. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Skarpur. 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 Verð. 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 Undra. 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 Pilla. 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 Efni. Efni. Efni.
Efni. Bjóða. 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 Endurvinna. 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 Fallhlíf. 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 Eiturlyf. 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 Blása. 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 Skarpur. Skarpur. Verð. Verð. Undra. Undra. Pilla. Pilla. Efni. Efni. Bjóða. Bjóða. Endurvinna. Endurvinna. Fallhlíf. Fallhlíf. Eiturlyf. Eiturlyf. Blása. Blása. Vísindaleg. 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 Staða. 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 Skilaboð. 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 Hætt. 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 Áfram. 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 Öskra. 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 Sveifla. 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 Þétt. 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 Sorp. Sorp.
Sorp. Sorp. Höll. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Staða. Staða. Skilaboð. Skilaboð. Hætt. Hætt. Áfram. Áfram. Öskra. Öskra. Sveifla. Sveifla. Þétt. Þétt. Sorp. Sorp. Ár. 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 Bifreið. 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 Hugsa. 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 Verkfræðingur. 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 Setjast. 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 Meiða. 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 Öldungur. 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 Húð. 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 Dun. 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 Krista. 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 Ár. Ár. Bifreið. Bifreið. Hugsa. Hugsa. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Setjast.
Setjast. Meða. Meða. Öldungur. Öldungur. Húð. Húð. Dögun. Dögun. Hrista. Hrista. Fjórðungur. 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 Fótur. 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 Láta. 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 Þjórfé. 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 Minnstur. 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 Upp. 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 Engin. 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 Skóla. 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 Alvöru. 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 Læknir. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Fótur. Fótur. Láta. Láta. Þjórfé. Þjórfé. Minnstur. Minnstur. Upp. Upp. Engin. Engin. Skóla. Skóla. Alvöru. Alvöru. Læknir. Læknir. Gler. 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 Gler.
Álfur. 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 Ólósk. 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 Dós. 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 Skinsamlegt. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Hella. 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 Alþjóðlegt. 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 Samband. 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 Háskóli. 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 Gler. Gler. Álfur. Álfur. Ólósk. Ólósk. Dós. Dós. Skinsamlegt. Skinsamlegt. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hella. Hella. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Samband. Samband. Háskóli. Háskóli. Ævintýri. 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 Glampi. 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 Hvorki. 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 Hæpni. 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 Hjól. Hjól. Hjól.
Kjól. Skipa. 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 Teith. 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 Varith. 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 Vöxtur. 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 Alveg. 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 Ævintýri. Ævintýri. Glampi. Glampi. Hvorki. Hvorki. Hæpni. Hæpni. Hjól. Hjól. Skipa. Skipa. Deyð. Deyð. Varið. Varið. Vöxtur. Vöxtur. Alveg. Alveg. Villa. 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 Hlusta. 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 Vel. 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 Skilurði. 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 Takmörk. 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 Viðauka. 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 Skáp. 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 Heimsækja. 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 Vopn. Vopn.
Vatn. Vatn. Setning. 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 Villa. Villa. Hlusta. Hlusta. Vel. Vel. Skilurði. Skilurði. Takmörk. Takmörk. Viðauka. Viðauka. Skáp. Skáp. Heimsækja. Heimsækja. Vatn. Vatn. Setning. Setning. Sjávar. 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 Tengingi. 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 Temja. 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 Dýrmætur. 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 Gras. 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 Sársauki. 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 Fangelsi. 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 Baka. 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 Syngja. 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 Krukku. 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 Sjávar. Sjávar. Tengingi. Tengingi. Temja. Temja. Dýrmætur. Dýrmætur. Gras.
Gras. Sársauki. Sársauki. Fangelsi. Fangelsi. Baka. Baka. Syngja. Syngja. Krukku. Krukku. Skald. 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 Hellir. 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 Menga. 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 Fæðing. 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 Ómskoðun. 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 Gestgjafi. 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 Heiðarleiki. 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 Félagsleg. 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 Froskur. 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 Skáld. Skáld. Hellir. Hellir. Menga. Menga. Fæðing. Fæðing. Ómskoðun. Ómskoðun. Gestgjafi. Gestgjafi. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Félagsleg. Félagsleg. Froskur. Froskur. Neta. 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 Neta.
Au. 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 Kostingar. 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 Óþolin. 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 Meðvitað. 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 Kafbátur. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Blör. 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 Rulla. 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 Ferðamaður. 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 Neta. Neta. Á. Á. Kostingar. Kostingar. Óþolin. Óþolin. Meðvitað. Meðvitað. Kafbátur. Kafbátur. Koma á fót. Koma á fót. Blör. Blör. Rúlla. Rúlla. Ferðamaður. Ferðamaður. Lífið. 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 Alþingi. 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 Efst. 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 Erfiðleikar. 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 Upphrópunar. Upphrópunar. Upphrópunar.
Upphrópunar. Samina. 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 Meðsli. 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 Fljóta. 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 Þjást. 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 Hvort. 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 Lífið. Lífið. Alþingi. Alþingi. Efst. Efst. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Upphrópunar. Upphrópunar. Samina. Samina. Meðsli. Meðsli. Fljóta. Fljóta. Þjást. Þjást. Hvort. Hvort. Ól. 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 Stofnunarinnar. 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 Bjarga. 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 Lítið. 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 Kanna. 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 Passa. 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 Breyting. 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 Teikna. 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 Allt. Allt.
Allt. Allt. Einkennandi. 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 Ól. Ól. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Bjarga. Bjarga. Lítið. Lítið. Kanna. Kanna. Passa. Passa. Breyting. Breyting. Teikna. Teikna. Allt. Allt. Einkennandi. Einkennandi. Tákna. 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 Ljón. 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 Fylla. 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 Arkitekt. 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 Ljómandi. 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 Smetla. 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 Viðskiptavinur. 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 Áhugamál. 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 Umhverfi. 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 Þjóta. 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 Tákna. Tákna. Ljón. Ljón. Fylla. Fylla. Arkitekt. Arkitekt. Ljómandi.
Ljómandi. Smetla. Smetla. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Áhugamál. Áhugamál. Umhverfi. Umhverfi. Þjóta. Þjóta. Tá. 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 Apa. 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 Hefðbundin. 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 Yfirborð. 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 Mannfjöldi. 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 Þróun. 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 Hveiti. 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 Drög. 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 Viltur. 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 Vilt. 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 Tá. Tá. Apa. Apa. Hefðbundin. Hefðbundin. Yfirborð. Yfirborð. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Þróun. Þróun. Hveiti. Hveiti. Drög. Drög. Viltur. Viltur. Vilt. Vilt. Ósammála. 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 Ósammála.
Kvolpur. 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 Útskrifast. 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 Hirðir. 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 Leikskóli. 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 Sitja. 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 Hringja. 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 Hæll. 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 Þyrla. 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 Ósammála. Ósammála. Dýr. Dýr. Hvolpur. Hvolpur. Útskrifast. Útskrifast. Hirðir. Hirðir. Leikskóli. Leikskóli. Sitja. Sitja. Hringja. Hringja. Hæll. Hæll. Þyrla. Þyrla. Lúa. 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 Máttur. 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 Undirrita. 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 Skólastjóri. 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 Roller. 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 Aðskilja. Aðskilja. Aðskilja.
Aðskilja. Loka. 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 Hjónaband. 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 Neðst. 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 Hetja. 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 Lúa. Lúa. Máttur. Máttur. Undirrita. Undirrita. Skólastjóri. Skólastjóri. Róller. Róller. Aðskilja. Aðskilja. Loka. Loka. Hjónaband. Hjónaband. Neðst. Neðst. Hetja. Hetja. Hjálm. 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 Verja. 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 Viðskipti. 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 Vinna. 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 Deila. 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 Svo. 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 Snara. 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 Röð. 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 Hlutverki. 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 Við hliðina á. Við hliðina á.
Við hliðin á. Við hliðin á. Hjálm. Hjálm. Verja. Verja. Viðskipti. Viðskipti. Vinna. Vinna. Deila. Deila. Svo. Svo. Snara. Snara. Röð. Röð. Hlutverki. Hlutverki. Við hliðin á. Við hliðin á. Dauður. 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 Af. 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 Dúf. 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 Innbyrður. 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 Vaskur. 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 Myrkur. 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 Kenna. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Bank. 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 Skifta. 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 Dauður. Dauður. Af. Af. Dúf. Dúf. Innbyrður. Innbyrður. Vaskur. Vaskur. Myrkur. Myrkur. Kenna.
Kenna. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Bank. Bank. Skipta. Skipta. Ski. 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 Tilgangur. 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 Skell. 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 Sendingu. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Ríkisborgari. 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 Gera. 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 Kallaður. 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 Standa. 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 Náttúrulegt. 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 Ský. Ský. Tilgangur. Tilgangur. Skell. Skell. Sendingu. Sendingu. Í alvöru. Í alvöru. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Gera. Gera. Kallaður. Kallaður. Standa. Standa. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Nákvæmlega. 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 Kylfu. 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 Kylfu.
Eiginmaður. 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 Reikistjarna. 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 Útsending. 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 Hringur. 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 Umrita. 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 Samþykkja. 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 Skór. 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 Nákvæmlega. Nákvæmlega. Kylfu. Kylfu. Eiginmaður. Eiginmaður. Reikistjarna. Reikistjarna. Útsending. Útsending. Hringur. Hringur. Umrita. Umrita. Samþykkja. Samþykkja. Skór. Skór. Ímyndunarafl. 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 Flag. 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 Gildi. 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 Fyrirfram. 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 Sauðfé. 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 Nema. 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 Vettvangur. Vettvangur. Vettvangur.
Vettvangur. Ömurlegt. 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 Andaðu. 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 Bónus. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Flag. Flag. Gildi. Gildi. Fyrirfram. Fyrirfram. Sauðfé. Sauðfé. Nema. Nema. Vettvangur. Vettvangur. Ömurlegt. Ömurlegt. Andaðu. Andaðu. Bónus. Bónus. Það. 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 Ljóð. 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 Emerald. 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 Skýjakljúfur. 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 Trubla. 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 Þekki. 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 Örugglega. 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 Hætta. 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 Unsa. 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 Blada. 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 Það. Það.
Ljós. Ljós. Emerald. Emerald. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Trubla. Trubla. Þekki. Þekki. Öruglega. Öruglega. Hætta. Hætta. Unsa. Unsa. Blaða. Blaða. Líka. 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 Dýragarðinum. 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 Árangur. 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 Vitlaus. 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 Búnaður. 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 Útlínur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Erðafræðilega. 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 Greiði. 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 Gæði. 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 Líka. Líka. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Árangur. Árangur. Vitlaus. Vitlaus. Búnaður. Búnaður. Útlínur. Útlínur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Greiði.
Greiði. Gæði. Gæði. Sönnun. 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 Pakki. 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 Hækka. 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 Ken. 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 Blóð. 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 Tæki. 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 Skjár. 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 Bilun. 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 Krabbi. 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 Stolt. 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 Sönnun. Sönnun. Pakki. Pakki. Hækka. Hækka. Ken. Ken. Blóð. Blóð. Tæki. Tæki. Skjár. Skjár. Bilun. Bilun. Krabbi. Krabbi. Stolt. Stolt. Miskilja. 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 Kynlíf. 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 Vinnustofa. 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 Vinnustofa.
Þú. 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 Uppáhalds. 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 Nutta. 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 Hvað? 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 Aðlandi. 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 Samvinnu. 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 Gróft. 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 Miskilja. Miskilja. Kynlíf. Kynlíf. Vinnustofa. Vinnustofa. Þú. Þú. Uppáhalds. Uppáhalds. Nutta. Nutta. Hvað? Hvað? Aðlandi. Aðlandi. Samvinnu. Samvinnu. Gróft. Gróft. Pund. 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 Skrýmsli. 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 Kunn. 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 Virðast. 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 Klukka. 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 Tilraun. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Eftirfylgni.
Eftirfylgni. Neðanjörðarlest. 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 Kafli. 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 Sap. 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 Punt. Punt. Skrýmsli. Skrýmsli. Könn. Könn. Virðast. Virðast. Klukka. Klukka. Tilraun. Tilraun. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Kafli. Kafli. Sap. Sap.